Yes. Dat sinn souwisou 3 Stonnen. Wieso? D'Leit kréien eng Notification, dass mer online sinn, si mir awer net online, dat ass e bësse schäiss. Nee, mir sinn, mir sinn online, mir si lo do, mir soen de Leit Moien an dann a puer Minutte geet et lass. Mir si lo, du hues jo eng, eng, eng Lobby. Wéi wann s du an e Spill gees, wéi du bass och als éischt e bëssen an enger Lobby, bis jiddwereen do ass. Configuring Windows Updates. Ech ginn op d'Toilette. Wow. Vill Spaass. Ech si frou, dass mäin Computer dat lo net gemaach huet. Ech gesäin iwwregens deng Kamera am Hannergrond, ass dat normal? Kamera? Net deng. Ech schwätze mat de Leit. Hä? Jo, ech schwätze mat de Leit. Wéi eng Leit? Wat ass dat wat do am Hannergrond leeft, hannert deem komesche Bild? Ah merde. Nee, scheiß. Gesäit een och. Ja. Ree Jongen a Meedecher. Moin. Dat ass einfach nëmme fir dass iergendeppes leeft während deem mer spacken. Dat ass Ja. äh, ee vun den Trailere vun, na net Trailer, äh, vun de Vlogs vum, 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 vum Ech hu mäi Mads Play. ganzen Setup lo missen aneschters ëmstellen wéinst dem schäiss Discord. Kënnen d'Leit keen TS oder Skype benotzen? Kann jo TS, net TS sinn. ass um Stierwen. Gierf emol modern! Ja. Kuck wéivill, kuck wéivill Leit hei op eisem VGLU Discord dra sinn. Et sinn iwwer 200 Leit. Moment, ech hunn extra een Download misste maachen, dass et funktionéiert. Wou ech d'lescht Kéiers funktionéiert huet, hunn ech keen Download misste maachen. Ja, well deng Du muss dech lo hei net esou opspillen, net well nëmme well s du den Download huet misse maachen. Du soll Ja, dach! Downloads maachen. Ech si Lëtzebuerger, ech däerf dat! Ech duecht du wärs Portugis. Hä? Parle português? Oh, du muss doch net sou blären héier. Wieso bläers du sou? Ech blären dach net. Lëtzebuerger. Hal de Mond. Si Lëtzebuerger. Ok, live. Dat heescht dann kréien ech däin Déngen och schonn. Mee ech gesinn den Chat net. Ah wow, cool, den Chat ass extrem kleng. Ech wollt nämlech däin Chat nämlech och nach mat gesinn. Äh, dat dat gëtt bësse kack, gëtt dat dann. Äh. Kopéieren. Jo, iwwer wat schwätze mer dann? Wat hu mer dann Cooles ze annoncéieren, ausser dass de Gaming Café e puer Stonnen éischter ass? Mir sinn nach net dran, ne? Also d'Streamer lafe schonn an esou, d'Leit lauschtere schonn no, da wär et cool elo schonn alles virzegräifen. Ah, lauschtert d'Leit schon no? Ja, Das ist cool. Ja, fuck. Nee, dat wëlle net den Ufank. Also. Hm? Ja, keine Ahnung. D'Astellungen sinn mir mol egal. Ah, das ist richtig. Machen wir so, hopp. Och nach eng Kéier. Streamen ass komplizéiert. Tamara, denk drun, dass de zwee Chats hues. Zwee Chats? Ja. Wou? Ma den, den, Ah, ja, beim den, Let's den, Play. den, ja genau. Okay. Dat heescht, wann Leit Froe stellen, dann äh, muss de déi Ja, zwee ech kuck- erfaasse kënnen. Ech kucken och, dass ech déi zwee opkréien. Mee jo, dat wär vill méi einfach gewiescht, wann den Skype do. Moment, dat kann ech selwer just nach maachen. Sou, sou. Majo, ähm, Daniel, du krus eng Fro gestallt. Stell dech vir. Äh, ja, ech sinn am gaangen hei eranzestellen. Äh, ech sinn de Mads Play. Ech sinn ee lëtzebuergesche YouTuber, wou Videogames.lu ënnerstëtzt, wa se mech froen. Ass dat elo genuch erkläert oder muss ee méi soen? Bass de Lëtzebuerger oder Portugis? Ech si Russ. Ech sinn en Hacker. Den, en, en ass Lëtzebuerger. Wann en d'Froe selwer net éierlech beäntwerte wëllt, dann maan ech et halt. Ech hunn ni gesot, datt ech se éierlech beäntwerte wëll. Wat? Wat? Huet een eppes gesot? Okay, dat, dat ass dat, ass dat. Wow, ech hunn alles op, op e klenge Bildschierm riwwer gedréckt. Dat ass sou gäil ass dat. Eigentlech net. Eigentlech. Okay, dat muss ja klappen. Ech géif soen, da géif ech och bei mir schon ufänken. Ech zéie just nach mäi Bild eraus. Hallo Joé. Unmuted. Unmuted, ja, dat ass emmer gutt dat. Du schéngs emmer gutt ze kléngen vun ons. Hallo. Nee. Das nach Sian, kee Stress, dass nach, dass nach näischt vun Info präisginn. Mir sinn nach net laang genuch, laang genuch derbäi. Leider. Um, um 8 Auer, Punkt 8 Auer geet et lass, bestëmmt. Und dat siehst du. Okay. Also d'Bild steet, dat steet bei mir elo hei alles. An op, dann leen ech mäin Ding hei mol lass. Ech hunn scho 4 Fënsteren esou op esou op esou kleng Säit gequetscht. Esou fuerchtbar ass dat. Mat Skype hätt et geklappt, dann hätt ech nämlech just 4, äh, 3 Fënstere gehat. Dat war optimal. Ah, du brauchs einfach nach méi Bildschirmer. Nee, ech hu schonn zwee Bildschirmer. Op Bildschirm, wou ech ophuelen, hunn ech e grouss RL-Logo drop. Jo, mee da brauchs de einfach nach zwee. Ja, ween, wee bezilt mer de Bildschirm a wee gëtt mer d'Grafikkaart dofir? Déi schaffen dofir. Hallo? Kritt Dir net alles ëmsoss? Da si Gamer? Ginn dat net gesponsert? Ech sot, gi schaffen dofir. Hues de dat net grad héieren? Nee, ech ech houeren ëmmer sou schlecht wat d'Leit zu mer sauen, dat ass fuerchtbar. Muss einfach schaffe goen a Geld verdéngen. Dat ass ganz einfach. Ah ok cool, den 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 Toun ass gutt. Gesitt der, sou sou mécht een direkt den Test fir dass d'Leit mam Toun kommen. Ha! Ass déi Foto sou, dat ass awer ellen, ha? Wat ass ellen? Fotos an dann den Numm PNG. Ah, dat ass jo einfach nëmme fir dass d'Leit wëssen ëm wat et geet. Huet hatt eppes géint meng Foto auszesetzen? Ech, ech kann der eng aner schécken, wann s de wëlls. Nö, lo wëll ech net. Du, du wëlls net? Nö. Also, bah, wonnerschéine gudde Bonjour bei mir scho mol. Dann kann bei mir scho mol sou bëssen ufänken. What the fuck, bei ärem Stream geet jo awer lass. Jo, ech sinn de Madsplay op mengem Kanal. An wien hu mer dann dobäi? Den Raph vun. Videogames.lu. An wien hu mer nach dann dobäi? Den Nero vun eSports. Hallo! Ja. An de Real Pain. Pain. Oh mein Gott. Einfach nëmme Pain, okay, gutt. Ja, bah, wéi gesot, kann man, kann man bei mir schon sou bëssen ufänken, sou, sou bëssen Virblabla, an et ass ongeféier nach eng Minutt bei eise gudden anere Kollegen. Ja, da, dann erklären ech mol Leit, firwat ech, ech dat op mengem maachen a si op hirem. Dat ass ganz einfach, ech wëll, dass se e bësse méi, méi Audience kréien, well verschidde Leit, déi op mengem Kanal kucken, kucken eventuell net bei videogames.lu a Leit, déi bei videogames.lu kucken, kucken bei videogames.lu. Jo. Oder? Am Hannergrond héieren déi. Wat soll dat? An net korrekt dat. Hm? Ja. An da kucke mer, dass mer esou gutt wéi méiglech op äh, d'Froen ëmmer aginn. Hoffe mer, mat zwee Chats gëtt dat bëssen lusteg, awer dat misst scho klappe, géif ech mol sou soen, oder? Wat mengt Dir, Jongen? Jo, dofir mat Tamara am Background. Dat äh, këmmert sech dann och ëm déi zwee Chats an relayt d'Froen, wa mir se net matkréie sollten. Dat kéint esouguer virkommen, dat. Obwuel. Also, wat, wat hu mer da bei Iech am Chat? Bei mir ass jo, ass jo net vill lass aktuell, ausser wou ech eng Kéier een hat vun, wat war et, vun der Afterluxcon, déi war relativ gutt besicht. Wat ass dat? Gay? Hm? Okay. Wien ass iwwerhaapt den G19? Ah nee, ah, den G19, G90, wien ass dat dann? Ah, also. Dat ass mat Lacrosse ze dinn. What? Ma ech si mer bal sécher, datt mer deen och hei am Discord hunn. Also bei den Alpenmilch ass dobäi, de Cyan ass dobäi mat sengem Kappa, a Videogames.lu ass och dobäi, schreift Salut. Videogames huet mir gefallen, wéi den Tipp What the fuck bréngt iech. Soll ech eng Kéier kuerz iwwer den Event goen? Jo ka maachen, ka maachen. Soll mer och da mol Moie bei dir offiziell soen? Déi offiziell? Offiziell op. Hallo, offiziell Hallo gesot, hallo. Gesäis de, sou mécht een dat. Dat ass Engagement ass dat. Ja, ech kann, ech kann dat net. Ech sinn, sinn ze zréckhalend dofir. Hallo, ech sinn de Raphael. Ech kann och fir dech maachen. Hallo, ech sinn de Raphael an ech sinn de Chef vun allem. Hallo. Nach, nach net ganz. Dat ja. kann, dat kann Mo Moien. Ziler héich usetzen. Ech sinn de Raphael an ech erklären Iech haut de Programm. Ah jo, ech sinn de President vun videogames.lu. Ongeféier sou? Ech, ech fannen, ach, et gëtt ze vill op meng Käschte sech amuséiert. Raff, da maach et selwer. Ma jo. Also, du schaffs selwer, nee. Mech, mech, mech amuséieren op menge Käschten. Jo, sou ähnlech. Okay. Sech virstellt, huet se gemengt, mee dat ass an der Rei. Also mir wollten, mir wollten e bësse méi e grousse Gaming Café maachen, fir ze kucken, ob mer, beziehungsweise ob mer e Programm kënnen halen, beziehungsweise wéi eng Schwierigkeeten do entstinn an op wat mer mussen oppassen, well dat um Gameland net grad esou gutt gelaf ass. Dat heescht, dat ass en Testrun. Wann et gutt funktionéiert, maache mer dat da warscheinlech och fir déi aner Gaming Caféen. Déi eenzeg besonnesch, dat eenzegt wat elo eraussteet hei fir dësen, ass, dass mer um zwou Auer ufänken. Dat maache mer warscheinlech net all Kéiers, well dat maachen eis Leit net mat. Wa mer iergendwann eng Kéier zu 50 sinn, da kann een eng Kéier driwwer schwätzen, mee zu 20 ass dat nach e bëssen enk fir d'Schichten anzedroen. Voilà. Da gi mer och vu ville Leit ënnerstëtzt. Et sinn, bon, Kooperatiounen. Den éischte gréisseren Turnéier gëtt da vun eSports gemaach. Dat wier dann am CSGO. Ech ginn eng Kéier kuerz alles ganz kuerz duerch an ech mengen, da ginn ech direkt weider vu wegen wéi eng Leit wat concernéiert. Natierlech wa Froe sinn, kënnt der Froe stellen. Voilà, den éischten Turnéier ass en One-on-One CSGO. Wärenddeem ass an der Fighting Game, an dem Fighting Game Corner en Hessen-Training. Dat heescht an déi Woch nom Gaming Café ass zu Hessen e gréissert Fighting Game Event an Leit déi sech do scho wëllen aspillen, kënnen dat eben och um Gaming Café maachen. Wärenddeem lafen op der Bühn Multiplayer Spiller. Am Moment hu mer do Ultimate Chicken Horse an Lethal League ausgewielt. Dat kann nach wiesselen, wann d'Leit onbedéngt eppes anesches spille wéilte wär dat kee Problem. Dann, fir e bësse Partystëmmung ze maachen, hu mer geduecht, et wär cool, wann een Rockband op der Bühn spillt. Dat heescht, do kënnt Dir Iech dann bis zu 4 Leit aschreiwen. An dann kommt der op d'Bühn an da probéiert der eis Audienz waarm ze maachen, Publikum unzefeieren oder wéi och ëmmer. Dat heescht, deen, deen déi stäerkste Reaktioun kritt, gewënnt dann dee Moment och e klenge Präis. Dann, Turnéier am Fighting Game Corner ass Dragon Ball Fighters. Leit, déi an der Community aktiv sinn, wëssen, dass e Poll war tëschent Unist a Guilty Gear. Dat heescht, reng theoretesch hate mer gesot, mir giffen dës Kéier Guilty Gear maachen. Hunn awer geduecht, dass dat op esou e groussen Event vläicht éischter net drop passt an giffe Guilty Gear dann déi nächste Kéier maachen. Ech hoffen, domadder kënnt der liewen. Voilà, an dann hu mer wéi, wéi ëmmer mat Smash Camp, dat fält net aus, dat maache mer, dat maache mer weider. Äh, vläicht souguer mat méi Leit. Kucke mer nach, ob mer, ob mer déi an d'Boot kréien oder net. An dann kënnt et owes zu tëschent 10, 11 Auer zum Main Event, zu der Mario Party Championship. Déi ech, déi ech dës Kéier net verkacken. Stecker rauszéien. Voilà. Da giff ech soen, Jérôme, wëlls de den CSGO e bëssen virstellen? Ma et ass schon eng Fro komm. Ah, ass schon eng Fro komm. Jo, ech hunn d'Fro scho gesinn. Okay. Bevir ech op d'Froen aginn, wollt ech der mol eng Kéier soen, wat et eigentlech geet. Also mir vun eSports Luxembourg organiséieren e One-on-One-Turnéier. Dat Ganzt gëtt a Kooperatioun dann halt mam Raphael a mat senge Leit vu Videogames.lu gemaach. Dat fänkt um zwou Auer un, dat heescht Leit, déi déi sech ugemellt hunn am Virfeld op eisem Tournament-Link, déi kënne sech do halt. Battelen souzedoen. Bis ewell si 16 Leit ugemellt, mir hunn am Ganze 25 Plazen zegutt, also gestallt, dat heescht mir hunn nach 9 Plaze fräi. Dat Ganzt gëtt engem ganz einfache Single Elimination Bracket gespillt. Um zwou geet et lass, eege Peripherie bréngen d'Leit mat, dat heescht Maus, Mouspad, Tastatur, Headsets. Mir hunn Präisser, den éischte Präis ass eng 50 Euro Steam Card plus zwou mol Loot aus enger Lootbox déi opgestallt gëtt, dat heescht d'Leit kënnen do eragräifen a sech eppes eraushuelen. Zweet Plaz ass 20 Euro Steam Kaart an eemol Loot, d'selwecht wéi aus der aus der Lootbox eraushuelen. An drëtt Plaz ass eng 10 Euro Steam Kaart. An mär hunn héchstwahrscheinlech och Tickete fir d'Lanawama, wou mer kënne verdeelen. Entschëllegt, dass ech froen, wat ass Lanawama, fir déi Leit, déi dat elo net kennen? Lanawama ass eng grouss LAN-Party hei vir an Däitschland. Ech mengen, dat ass an der Géigend vu Losheim am See. Dat ass eng grouss Hal, wou si do hunn. A si hunn do halt eng grouss LAN-Party mat Entourage, am Sënn vun, dass och Stänn do sinn a si souguer e Retro-Games-Eck. An jo. Déi Entréestickete kaschten normalerweis, ech mengen e Player-Entréesticket kascht 50 Euro oder sou, dass ech mech do lo net ieren. Dat ass awer schonn een ordentleche Präis. Wéi laang ass déi Lanarama dann, weess de dat zoufällegerweis? Déi geet 3 Deeg, souwäit ech dat elo matkritt hunn. Ech menge vum 30 August bis den zweete September. Genau sou iergendwéi hat ech et an Erënnerung, ech si mer awer elo net sécher. Äh, Komm, wir kucken dann enke schnell. Kucken enke schnell. 31. August bis 2. September. Ja, ja. ja richtig, wann drei Deeg ass. Ups. Dat heescht, den Präis dee lount sech awer och schonn just alleng dofir matzemaachen? Also mir hunn Präisgelder, also Präiser sinn éischte Präis Steam Card, zweete Präis 20 Euro Steam Card. Dat heescht, dat huet näischt mat deem Turnéier u sech ze dinn, mä maan dat als klenge Giveaway. Ah cool. Ja. Das Supplément. Dir maacht dat fir d'Community. Nice. Ja, mir maache souwisou Saache fir d'Community. Wann een eis op äh, Facebook verfollegt, maache mer vill. Äh, muer zum Beispill um hallwer eng annoncéiere mer eppes bësse méi eppes Grousses op eisem Facebook. An äh, do hoffe mer, dass d'Leit gutt drop reagéieren, wa mer dat dann och sou maachen. Dir verschenkt zwou Koarten fir de Lanarama. Nee, war e Witz gewiescht. Nee, bëssen eppes nach méi Grousses. Boah, da, da weess ech elo net. Dräi, dräi Kaarte fir de Lanarama. Dat wollt ech elo net soen, mee. Nee, an jo, da fir déi éischt Fro, Wéi vill Hertz hunn d'Monitoren vum Khalifa? Genau kënne mer elo näischt soen, mä si hu sécher, dass mer zwee Ecranen hunn. Ab ob dat elo 60 Hertz Ecrane sinn oder 144, muss mer nach klären, vue dass mer gäre wëllen, dass d'Leit op där selwechter Peripherie, also Monitor a Computer spillen, dass se déi selwecht Viraussetzungen hunn, wollte mer do gläichgestallt sinn. A wa mer keng zwee identesch 144 Hertz Monitoren opgedriwwe kréien, musse mer leider Gottes op normal Hertz-Monitoren zeréck gräifen. Ähm, kanns de mer vläicht mol e bëssen ganz genau erklären, eben Leit déi eventuell vläicht déi éischt Kéier elo erakommen, CSGO One on One, déi meescht Leit wou CSGO vläicht gesinn hunn oder gespillt hunn, ass dat am Team. Wéi ass dat One on One? Ass dat just eent géint een oder ass et tatsächlech och Team géint Team? Wéi kann ech mer dat virstellen? Den ganzen Event do. Wéi den Numm et scho seet, ass et e rengen One-v-One-Turnéier, dat heescht ee Spiller géint een anere Spiller, sief dat op Maps wou déi sougenannten Aim Maps, wou nëmmen zwou Säite sinn, wou d'Leit sech den Zil ass fir deen aneren ofzeschéissen beziehungsweise ze eliminéieren, oder op Short, souzesoe Short Maps, well normalerweis op engem Bombspot op enger Map gëtt et ginn et zwee Bombspots an da ginn et halt Short Maps extra fir de One on One an den Two on Two konzipéiert. Déi hunn dann halt nëmmen ee Bombspot zur Verfügung. An dat gëtt dann gespillt bis e gewënn e gewëssene BO. BO ass dann ech weess net genau wat d'Ofkierzung heescht, mee dat heescht dann Ah nee, BO1, pardon, Best of, sorry, ech war do komplett am falsche Bësch. MR hunn ech gesicht, ech mengen dat heescht Mid-Round oder sou. Dat ass dann d'Halbzeit. An normalerweis am 5 on 5 gëtt et 15 gespillt, dat heescht. Wa 15 Ronne gespillt sinn, ass Halbzeit, dat heescht d'Säit gi gewiesselt. Beim One v One, do musse mer de Ruleset souwisou nach ganz, ganz klären an dee kréien d'Leit da sur place och ausgedeelt, wéi genau den MR a wéi genau d'Reegele wäerte sinn. Dat heescht, da kënnt et just tatsächlech op de Skill un an net ob däin Teammate nach een aneren ofgeschoss huet. Dat ass da schonn e bësse méi kompetitiven E-Sport, wann ee esou kuckt. Dat heescht, do kanns de beweisen, ech kann eppes oder ech kann näischt, wann ech dat esou richteg matkréien. Jo, et ass e bësse fir sech selwer ze beweisen, mee ech mengen, et ass och fir d'Team ze, fir säin eegent Team e bëssen ze pushen, well mir hunn och vill Leit, déi sech zum Beispill vu Volks Gaming, déi hunn zwou CSGO-Ekippen, mir hunn Leit vu Mind Games derbäi, déi lescht Joer bei eise Luxmasters waren, Bikings a vu WLG, en ale WLG-Spiller ass och derbäi, dee wou lescht Joer Lëtzebuerger Champion ginn ass bei eisen Luxmasters, den Ink. An do wäert sech halt erauskristalliséieren, ween sech, wann en Zäit huet ze kommen, do dee Beschte kann nennen. Hm, dat heescht dann, ass dat den Beschten, Oder dat Bescht, pardon, well mir hunn souguer mëttlerweil e Meedche ze do. Ja, ähm, de, de, de beschte Liewewiesen the planet an hei am Land um dem Turnéier wou matgemaach huet, dass keen diskriminéiert. Jo genau, dass du dech net diskriminéiert fills. Mee ähm, dat heescht do maan och da Frae mat da wéi ech dat lo matkrutt hunn. Wéi, wéi kënnt dat dann, dass ähm, lo Fraen och äh, sou eppes am Professionelle matmaachen? Bei LOL hunn ech scho gesinn, dass dat funktionéiert, mee wéi ass et dann elo, dass och bei CSGO hei am Land esou eppes gemaach gëtt? Ech mengen net, dass et, dass et muss funktionéieren. Ech mengen einfach, dass sech 5 hei elo Meedecher musse zesummefannen, déi sech kënne rappen an déi dat e bësse méi professionell wëllen ugoen. Do geet et net drëm, wéi ee Geschlecht dass du bass, do geet et einfach drëm, dass du Loscht um Spill hues an dech kanns doranner evaluéieren. A wann, sief dat e Meedche, sief dat e Jong, sief dat en een, dee wou duebel Geschlechtsdeeler huet, wat weess ech, dat ass dach schäisegal, en kéint och nach d'Hautfaarf hunn, dat nennen ech schonn, dat kënnt schonn deelweis an de Rassismus eran. Dowéinst soen ech och ganz éierlech, dowéinst hu mer d'Regeln och fir, géife mer och esou schreiwen, dass wa mer giffe elo deemnächst eng Kéier Five on Five maachen, dass do kënnen Mixed Teams entstoen. Ech mengen, dat ass net nëmme méi wéi fair. Dat ass cool, mee ass dat net schonn, dass Mixed Teams ginn, oder ass dat net ze Fall? Am internationale Wettbewerb ginn et nach keng Mixed Teams, do ginn gëtt et nach getrennt Männlein, Weiblein. An ech hoffen, datt se dat selwer vu sech selwer eng Kéier drop kommen, fir vläit de Mixed Teams souzesoen eranzesetzen, well et gi wierklech gutt Meedecher op dëser Welt, déi och gutt spillen. Jo mee mee sorry, dat ass awer Bullshit, wa wann es keng Mixed Teams ginn, scho vu sech aus, datt d'Leit net sou wäit iwwerluet hunn. Ja mee bei dat kann ee vergläiche mat Fussball. Beim Fussball ginn et och keng Mixed Teams, well sech einfach d'Leit soen, datt d'Männer méi staark an der physescher an der physescher Beweegung si wéi d'Fraleit an datt déi d'Fraleit do net kéinte mathalen. Dat sief dann dohinner gestallt, dat ass hir Meenung, mee et huet nach keen et ausgetest. A soubal keen en éischte Schratt mécht, kann et och gutt ginn. Jo, ech mengen, wann s du dech kierperlech betätegs oder ebe geeschteg an deng Reflexer um Computer betätegs, dat ass eppes komplett eppes aneschters. Dat kanns du net vergläichen, a mengen Aen. Natierlech, natierlech ass dat eppes anescht, mee ech denken awer och, dass, also et gi verschidde Meenungen an ech soe, ech stelle mech elo einfach op déi Säit, dass ech ka soen, jiddwereen däerf dat maachen, wat e Loscht huet a wat e wëll. Mee et ginn halt Meenungen, wou soen, ha nëmme Männer, nëmme Fraleit an hei. Ech sinn der, ech sinn der Meenung, et si verschidde Fraen oder weiblech Wiesen, wou verschidde Männer richteg den Af, Aarsch giffen oprafe, oprappen, sief et en CSGO, sief en e Battlefield, sief et e Call of Duty. An dowéinst, dat ass, dat ass schwachsinneg, wann s dat net mëss, a mengen Aen. Ech fannen cool, dass der esou ee Schrëtt maacht, dass der sot, hei, mir maachen dat, all Respekt vu mir. An jo, ech fannen et cool. Jo, et ass wéi de Khalifa grad am Chat seet, am Fong kéinte Female Teams am Major matspillen, just vill, also Major ass dat gréisst Turnéier am Joer oder zweemol am Joer ass dat wou vum Publisher gesponsort gëtt, hei vu Valve, dat heescht si stellen d'Präisgeld, do geet et normalerweis ëm 500.000 Euro oder eng Millioun oder wat och ëmmer. An et ass wéi de Khalifa elo gesot, jiddwereen däerf um Qualifier matmaachen. Et hält kee se dovunner of, mee déi meescht entweder maache se et net oder deelweis souguer bei der ESL-Meisterschaft zum Beispill gëtt et duerch d'Reegele verbueden, souwäit ech dat elo richteg verstan hunn, dass Female Teams däerfen an d'Qualifiers goen. Dat liicht mer definitiv net an an ech hoffen, dass Dir ebe mat där Aktioun vläicht e klengen Duerchbroch maacht. Ech soen do perséinlech, aller Anfang ist schwer. Do sinn. D'Fronte wahrscheinlech vu verschiddener nach relativ verhäert am Kapp an déi denken sou, dat geet jo awer net, dat klappt net. Jo, d'Leit denken einfach nach ze vill a Schachtelen, menger Meenung no. Mee dat kann jo änneren, andeems een et e bëssen d'Aen opmaacht. Mee jo, ech menge mär sinn net hei fir doriwwer ze schwätzen. Nee, mee awer gutt, datt mol esou eppes beschwat gëtt. Ech wosst et zum Beispill elo net, datt dat ebe sou ass, éierlech. Ech wosst et net. Dowéinst, ech war elo verwonnert. Jo. Naja. An am Hannergrond gesi mer e Video vun engem Gaming Café, vun engem komeschen Typ mat enger Kamera, wou d'Leit do stalkt. Schonn e bëssi méi laang. Ganz, ganz komesch deen Typ do. Ok, du wolls vläicht nach eppes weider erklären, ier ech dech bëssen esou rüde ënnerbrach hunn? Wann nach Froe sinn, kënnen d'Leit se gär stellen. Ech sinn ëmmer do, oder mär sinn ëmmer do. Och iwwer eise Facebook-Säit si mer ëmmer erreechbar, eSports Luxembourg. An Plaze sinn der nach 9. An jo. Du has nach gesot vu wegen, dass de nach un de Reegele schafft. Dat heescht, wann déi bis eraus sinn, huelen ech un, dass der déi och op ärem Site dann post? D'Reegele fir de One-on-One-Event ginn um Event selwer ausgehaang. Um Event selwer, ok. Jo, jo, genau. Dat heescht, dat déi leien dann entweder virun de PCen oder wa mer e puer Kopien hätten, wier dat cool, fir datt d'Leit dat da kéinte liesen. Ech mengen, dat ass méi einfach, wéi wa mer et elo géife publizéieren an d'Leit géifen dat siche wéi blöd. Wa se dann do sinn, gesi se d'Reegelen an dann kënne se sech dann do um Event selwer drop astellen. Jo, do si mer halt ab zwou fänke mer un an ab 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 hallwer 7 oder esou fänke mer mat de Finals un. Dat heescht zwee Halleffinallen, drëtt Plaz Match an d'Finall. An deemno wéi mer do an der Zäit leie kënne mer d'Finall vläit souguer op Best of Three ausweiten. Mee dat dat muss mer da kucke wéi mer do mat der Zäit sinn. Dat heescht dann kann een de Leit schonn elo am Virfeld Good Luck wënschen an kommt fréi, well et ass bëssi méi laang dann dës Kéier wéi déi lescht Gaming Caféen, wat mech och bëssen erstaunt huet. Hm. Jo, d'Idee war eben e bësse méi e groussen Event ze maachen, fir eben genuch Zäit ze hunn, fir esou e Programm auszetesten. Ok, mir krute, pardon, datt ech elo ënnerbriechen, mir krute grad eng Offer fir 244 Hertz Bildschiermer. Dat heescht, dat dierft och klappen. 244, sure, sure. Ah. Et si meng. Dat si meng! Ja. Weess de, wann ech schonn zweemol genau deen nämmlechte Bildschierm hunn, deen och 144 Hertz huet, 2K. Ja, ja, ja. Boah. An dowéinst, dowéinst loossen d'DSL vläit d'Meedecher net matspillen, well déi wëllen ëmmer soen, hei ech war. Nee, se iwwerleeën an hëllefen, dowéinst, hm? Merci, Tamara. Kee Problem. Ja, an da lo schreift jiddwereen mol an den Chat ee grousse Merci oder een Häerz, wann ech glift. Wann schonn sech fir eis asetzt, fir eis Community, da kënnt der dat och maachen. Ech kri nach keng Häerz a kee Merci, ech fannen et bëssen traureg. Jo, jo, mäi léiwe Raph, du has jo nach vun enger komescher App do geschwat, do no dem, no dem Event do, um zweete Punkt do, Leipzig oder wat war dat? Hessen. Hessen, genau. Dat ass den Hessen-Crash. Das, jo, dat ass schued, dass den Alessandro elo net dobäi konnt sinn, deen hätt der do wahrscheinlech méi kënne soe wéi ech. Basically ass et, ech mengen, e gréissert Fighting Game Event, eben zu Hessen, dofir den Numm. An deen ass eng Woch nom Gaming Café. An mir haten halt d'Idee, anstatt dass mer zwee Turnéier maachen, dass een dann einfach kéint soen, hei, déi an déi an déi Spiller ginn um Hessen Crash gespillt, dann offréiere mer den Leit einfach déi dann och während dem Freeplay kënnen auszetesten, dass mer do aktiv kucken d'Competition ze pushen, fir e bëssen eng Trainingsronn eranzekréien. Fro mech, fro mech awer elo net wéi eng wéi eng Spiller do sinn. Ech mengen dass Street Fighter, Tekken ass Dragon Ball definitiv dobäi. Fighters. Jo, Dragon Ball Fighters och definitiv dobäi, mee Guilty Gear, ähm. Bass du grad um Event? Jo. Ok, thanks. Guilty Gear, Tekken 7, Under Night In-Birth, The King of Fighters 14. 3, 14? 14. Street Fighter 5, Bla. Blaze Blue. Blaze Blue, Dragon Ball Fighters, Skullgirls, Street Fighter 4 an King of the Fighters. Ja. Also, also eng ganz Keng Ahnung, wat se domadder mengen. Wéi? Steet König der Kämpfer an der Lëscht, keng Ahnung wat se domadder mengen. Ja, ma das, das, souwäit King of ech, Fighters. nee, souwäit ech Ja. mer vun hinnen äh, erkläre gelooss hunn, ass dat esou e bëssen de Gimmick, deen um Hessencrash ass. Do gëtt e random Spill geholl, oder all Ronn ass e random Spill, géint, also wou sech d'Leit da musse behaapten. Something, Okay. something. Mee vue que dass déi awer dann eng Art Beat 'em Up Turnéier ass, ass dann och ee Smash dann dobäi? Okay, Beat 'em Up si keng Fighting Games. Oh. Beat 'em Up. Fänk net schonn erëm u, Raph. Hal einfach op. Beat, beat 'em Up, Beat 'em Up sinn déi Saachen, déi s de, déi s de spills, wann s de Turtles in Time spills oder Scott versus the World. Hal einfach op. Okay, ich hal op, dat ass okay. Soss mëss de die Büchse der Pandora op. Uh ja. Ech hu lo nach guer net vu Smash geschwat. Du hues nach guer net vun iergendeppes geschwat, mee ech wëll dech direkt vir ewech huelen, dass de ophäls, bevir s du ugefaangen hues. Ja. Ja. Ähm, wat wat ass da soss nach alles do? Ech hu schonn vergiess do. Éischtens mol de coolen E-Sport-Event, den CSGO, den Hessen, wat has de nach gesot? Majo, dann hu mer, mir hunn eben de Bühneprogramm, dee fänkt am Ufank einfach un, bëssen, bëssen chill, déi éischt Stonn leeft do net vill, do kucke mer, ob mer eng Playlist draklaken, währenddeem mer eben de, de Rescht virbereeden. An dono kéint een Multiplayer-Spiller op der Leinwand spillen, beziehungsweise eben op der Bühn. Super Mario Kart? Ma am Moment sinn, also hu mer eis entscheet, den, de Computer als Setup do ze huelen, mat deem eben och alles ophuelen. Dat heescht, dee Moment giff meng an dem Tamara seng Stream Library zur Verfügung stoen. 700 Spiller! Esou wéineg? Boah! An äh, 520. spezifesch, spezifesch hat mer geduecht un äh, Ultimate Chicken Horse an Lethal League. Äh, Ultimate Chicken Horse kenn ech, dat, dat hat jo, dat hat ech jo ge, äh, gespillt. Mhm. Mee Lethal League, wat ass dat dann? Ma Lethal League hues du, hues du och scho gespillt. Ähm, Joé, wëlls du dat vläicht soen? Geil Spill, awer et gëtt. Dann hat, äh, wat Ronderëm an dobei leeft gäil Musek an de Ball gëtt ëmmer méi séier an du muss deem aneren de Ball an d'Maul schloen. Dat kanns de zu zwee, dräi oder véier spillen oder och an Teams. Ah dat, jo ok, jo I see, I see. PS4 an Xbox One. Buy now! Ech hunn An weder eng PC koum mengen ech PS4 dëst Joer nach eng eraus. Xbox One, mee et ass an der Rei. Ok, dat heescht dat ass dann déi éischt Stonn wou dann ass, da kann een do e bëssen sech zu Tode prügeln, loosse mer mol esou soen, a Frëndschaften zerstéieren. Mat engem, mat engem Projektil. Mat engem Projektil. Bei Ultimate Chicken Horse, do, dat ass jo ähnlech wéi Mario Kart, wéi Uno, do kann ee Frëndschaften zerstéieren domadder, kann dat sinn? Ech sinn der Meenung, dat kanns de mat all Multiplayer-Spill. Bass de sécher? Jo. Oder ass nëmmen déi richteg Astellung oder déi falsch, wéi s de wéi s de et hëls? Déi richteg Astellung an Anführungszeichen. Also ech denken, dat gesäis de spéitstens, wann de wann de Joé fäerdeg ass mat senger Mario Party Ronn. Jo, dat ka witzeg ginn, dat. Dat wär zumindest d'Zil, hunn ech esou am Gefill. Ja, ja. Ähm, fir z'iessen hutt der erëm dat üblecht, Sloppy, Kuch, Ja, keng, respektiv keng den. extra Wurscht wat Iessen ugeet, deet mer leed. Just, just war, ähm, wat jo erëm an dem groussen, gell? Wéi? Dat heescht net am Kulturzenter, sondern am Wierzbësch Ja, ja, mir sinn, mir sinn, ja, soss, soss hätt mer jo keng Bühn. Dat Dat heescht, muss een äh, Leit och ëmmer soen. genau, Net, dat net, ass dass dann net, dat ass net 6 rue de Mersch, dat ass 8 rue de Mersch. Äh, Oh verfuere ech nee! mech jo, ech verfuere mech jo schonn erëm. Ech hu mech lech um Gameland, ech hu mech lech um Gameland tatsächlech ver, verfuer, well ech si laanscht gefuer an ech war sou, what the fuck, wou ass hei 8? Seriö? Jo. Ja, dat ass halt dat komescht Lach, wou de Parking ass an dat risegrousst Gebai steet. Wéi gesot, kommt einfach normal op de Gaming Café. Et ass dat aner, dat aner Säit, déi, dat risegrousst Gebai, wou de Gameland scho war. Jo, also normalerweis hu mer d'Dieren op, ausser et wär schlecht Wieder. Mee dir fannt eis, denken ech, awer relativ easy. Wou, wou déi, wou déi Jesus Nerds Christ. eraginn. Wat ass gutt? King vis-à-vis, Jesus Christ. Do wou d'Leit erausbléieren, well se bei Ultimate Chicken House verluer hunn. Do, do, do wou d'salzeg Tréinen rausgelaf kommen. Ja. Genau do. Salt. Wéi? Gëtt och, gëtt och äh, League of Legends do gespillt? Nee, mee Counter-Strike. Mee Counter-Strike ginn och so, och do sou asozial Leit, sou déi salty sinn, déi, déi dech beleidegen, déi däi Papp sinn. Ginn och sou Leit bei CSGO? Natierlech, déi nennen sech entweder Russen oder komplett Hornhonken. Russen oder Hornhonken. Ne, ne. Nee, Nee, nee. du hues jo gesot, du wäers Russ virdrun, nee? Ja, ja, ma sécher, ma sécher. Dat, dat. Counter-Strike huet mäi Liewe verännert. Duerch Counter-Strike hunn ech meng Kaz no Ruski benannt. Wat? Ja, so ëmmer Suka Bliat zu. Ja. Ok, dann komme mer erëm um bëssen vernünfteg Themen. Ähm, wéi geet da weider am Programm? Ech weess näischt wéi drop ze äntweren. Maja, ähm, dat nächst, dat nächst äh, Turnéier wär dee Moment äh, Dragon Ball Fighters. Mhm. Ähm, dat ass jo am Moment dat neitsten Fighting Game, wou d'Leit sou mega drop fléien, well et Dragon Ball ass. Se fléien op Dragon Ball. Nee, äh, spillt och Dragon Fighter Z. Nee, et ass Dragon Ball Fighters. Tars. Ass net Fighter Z? Nee, et ass net Nee. Fighter Z. Oh, schued. Si, si géif nämlech eng besser Uspillung maachen un. Mee Op whatever. Dragon Ball Z, ja, effektiv. Ech, ech, wee- also, hir Argumentatioun ass e bëssen vag, wat dat ugeet, mee si hunn awer gesot, et wär Dragon Ball Fighters. Anyway, do ass et interessant ze wëssen, dass äh, eppes, ech weess guer net, ob de Patch scho raus ass, ähm, mee et ass op alle Fall en neie Patch eraus. Dat ass eraus. Okay, ass eraus. Dat ass An gëschter meng ich erauskomm oder sou. okay, deen, dee kënnt der dee Moment och do schonn äh, aspillen an dat ass dann den éischten offiziellen Turnéier am Land a wahrscheinlech och an der Groussregioun, keng Ahnung, äh, mat dem neie Patch. Weltwäit, verkaf et einfach. Hei, Dir kënnt dohinner kommen. Dir kënnt Éischten matbauen. Event op der Welt deen dat mécht. World Premiere, neie Patch, féckt är C16en. Bréngt den Atari mat! Dat ass e Charakter deen zimlech genervt ginn ass, fir déi déi et net verstan hunn. You can still dunk though. Wéi e wéi e Charakter ass genervt ginn? C16, den Dunkmaster. Ah Gott, ech hunn ech hunn ëmmer ech hunn ëmmer wat hunn ech ëmmer gespillt? Äh, Freezer, äh, Son Goku Blue an Hito. Mengt e bësse. Bësse. Ja, ech war jo kee Profi dran. Scheiß. Vläicht geet elo besser, wann d'Saach Hm? Genau, mar mat. Nee. Ja, ja, ja mee dann, dann erklär mol de Leit, sou wéi ech tatsächlich. Firwat ass dann den, äh, den Atari dann do genervt ginn? Äh, den C16. Den Atari. äh, Ech weess net, Well wann en ech da elo OP wann war. ech elo meng, meng eege Meenung dozou wëll ofginn, da gëtt dat vläicht schlecht ugesinn. Meng Meenung ass, okay, et si vill Characters am Spill, déi als OP ugesi ginn, mä ech fannen dee Character war OP a braindead. Sou wéi den Eddie Gordo aus. Ja, Tekken 3, awer och nëmmen Tekken 3. Mee dat ass och sou, ja okay, op héijem Level kann een deen awer. Whatever, mee voilà, wa Characters ze gutt sinn oder wann s de Turnéiere kucks a jidderee spillt dat fucking selwecht, da seet den Entwéckler, hm, vläicht musse mer do eppes maachen. Hit A si that hunn, nerf button. ah wéi gesot, de Patch ass zu de vun eppes wou een kann driwwer driwwer debattéieren. Ech hu genuch Videoe gesinn, wou d'Leit soen, äh, deen hätt och misst genervt ginn hei do. Whatever. äh, War- nerven se das mam ass e Patch kleng nëmmen Patch. C16. Wierklech e puer Characters e bësse. Mä et war am Allgemengen, et war elo kee rise Balance Patch, et war vill méi äh, Bugfixes an kleng Verännerungen hei an do. Ähm, ja, war wéi gesot kleng Verännerungen, wat am, am Pro-Level fir den een oder den anere kann awer méi schlëmm ausfalen. Also oh nee, lo kann ech dann dat net méi maachen, déi spezifesch Kombo, déi nëmmen dowéinst gaangen ass, wou se genau dowéinst dat genervt hunn. Hm, dat heescht, wann d'Leit dann wëlle beim Turnéier matmaachen, da vläicht doheem d'Patch nach eng Kéier zéien, nach bëssen üben, ob d'Komboen och nach funktionéiere bei hirem Charakter. Ier se do stinn a sou, oh fuck, dat funktionéiert net. Hallo? Combo ass, ech mengen Combo Potential ass net vill ewechgeholl ginn, mä dat ass virun allem Setups an hien hat virdrun esou Grab den Hard Knockdown gemaach huet, dat hues de net méi. Dat heescht den Géigner kann direkt opsprangen an dat ass esou wann s de natierlech elo ëmmer mam Patch gespillt hues, dann ass esou haha Hard Knockdown an da kann ech en anere Charakter eraruffen an bla bla bla. Ja dann. Voilà, check nach eng Kéier deng, deng Moves, check nach eng Kéier déi Patch Notes. Fir dass de weess, ah, dat ass keen Hard, Hard Knockdown méi an de Géigner ka lo opsprangen a mer erëm eng an d'Maul ginn, ier ech den nächste Character eraruffen. Dat heescht, dat ass och esou eng wichteg Informatioun, wann d'Leit dann kommen. Ab wéivill Auer fänkt dat Ganzt dann un, mäi léiwe Raph? Ma den Dragon Ball Fighters soll um 5 Auer ufänken. Eppes virdrunner, a jee nodeem wéi vill Leit sech umellen, och eppes dono ass d'Registration halt. An ech denke spéitstens um hallwer 6 fänkt den Turnéier un. Wéivill Plaz ass do? Wéivill Leit dierfe matmaachen? Dat ass, dat ass fir deem, also fir do mol net, net begrenzt. Also mir, mir rechne mat deenen üblechen, mat deenen üblechen Zuelen. Dat heescht, wann do 16 Leit kommen, da si mer schonn zefridden. Wat? Et kommen der eleng scho 16 wéinst eisem Turnéier. Dann setz dat awer e bësse méi héich u, wann ech géif. Okay, okay, da kuck, da kuck wéivill Leit CSGO spillen a kuck wéivill Leit Dragon Ball Fighters spillen. Maja, So da kommen der global scho vill, gekuckt. vill méi. An nächste Kéier muss de just nach eng Kéier FIFA maachen, da kënnt dat Boot agerannt ginn. FIFA? Oh boy. Ja. Ah! Ja. Wéi Kann Spill mengs de iergendeen do? um Videogames Live lo esou en Triggered-Symbol eng Kéier maachen? Esou. Ech weess net, Ja, wat, keine wat, Ahnung. wat hie mengt. Äh, So, Äh, komm mir mal weider. Wat wat ass nächst am Programm? okay. Voilà. Ähm, Brackets ginn bis, ähm, bis 8 Auer ongeféier. An äh, dono gëtt awer normalerweis, wat ass et, äh, d'Finals gemaach. Dat heescht Losers, Winners an d'Grand Finals. Äh, déi ginn dann on Stage gemaach. Also d'Iddi ass eben ëmmer d'Finallen beziehungsweise den Ofschloss vun den Turnéieren op der Bühn ze hunn. Äh, dat gëtt dann och op der Leinwand projezéiert, d'Leit kënnen dat nokucken. Gestreamt gëtt vläicht, äh, do muss man nach kucken, wat man do Wéi den Internet ass. Genau. Äh, do vläicht nach eng Kéier erwähnenswäert, mir kréie jo vun eSports ähm, den äh, d'Fritzbox gestallt mat dem 4G-Netzwierk. Hallo, it's us, hallo. Dann och nach eng Kéier dicke Merci gesot vu mir an och dem Chat, wann der aktiv sidd, wann der beim Tamara schonn e Häerz a Merci ginn hutt, da kënnt der och hei nach eng Kéier maachen oder hei e Merci an wat wat häss de gären, e Messer fir ze messeren oder eng Pistoul? Ech hätt ganz gären, dass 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 de Metzplay bei eisem CSGO-Turnéier matmécht an de Raph och. Ech hunn awer kee Clavier ze vill a keng Maus an ech sinn ze. Du kriss dat vun eis gestallt. Wann s du matmëss, kriss du dat vun eis gestallt. Ech, ech, ech kann definitiv net matman. Also, Ja, ja, ech kann och net. Ech hunn, ech hunn eng Sehnentzündung grad am, an der rietser Hand. Ja, dowéinst kanns du net schaffen. Dowéinst, ech kann do net matmaachen. Dat, dat geet dach einfach. Nee, ech kann den aneren dach d'Chance net huelen, dass, oder déi Zäit verschwenden, andeems se géint mech verléieren, wou aner Leit kéinten besser virukommen. Dat geet jo net. Okay. Ähm, ja, weider am Programm. Genau, weider. Äh, dann hu mer wéi gewinnt Smash Camp, dat heescht eis regelméisseg Swiss Rounds am, äh, am Smash, Smash 4. Wann dat klappt, ech hunn se nach net ugeschriwwen, dat misst ech am Fong nach maachen, hu mer do zwéin Neier, déi eis hëllefen, dat Ganzt ze reegelen. Mir wollten d'Reegelen e bësse méi verdaulech maachen, well wann do, wann nei Leit dohinner kommen a sech mat engem siwe Säite Reegelwierk auserneesetze mussen, vu Counterpicks hei an do a blablabla, ass dat vläicht e bëssen overwhelming, wann ee beginner-friendly wëll sinn. Voilà. Ähm, ja, äh, soss normal 5 Ronnen, sou wéi, sou wéi mer et ëmmer hunn. Äh, vläicht maache mer eng méi, dat gesi mer wéi, wéi d'Zäit ass. Ähm, Smash Camp ass net op der Bühn, haaptsächlech wëll do, wëll do keng richteg Finall gëtt, äh, vue dass eben keen erausflitt. Et sinn ëmmer d'selwecht Unzuel un äh, Participants, äh, déi dann eben alleguerte 5 Ronne spillen an onofhängeg, also Ofhängeg dovunner, wéi eng Géigner se besiegen, kréien se eben méi oder manner Punkten. Voilà. Leider, mhm. leider lo och keen dabei, den lo Smash-Expert wier. Sonst kéint dee ähm. vläicht nach déi eng oder aner Saach dovun äh, zielen. Uh. Nee. Uh, ech spille gär mat maximal Pokéball. Ja, geil. Also, voilà, dat, dat, ass vielleicht, dat ass vielleicht wichtig ze erwähnen. Dat gëtt alles am äh, For Glory Setting gemaach. Dat heescht entweder flach Stages oder äh, d'Omega äh, Stage Versioun ouni Items an äh, wann Custom, nee Quatsch, wann mies, dann déi Custom Moves mam Standard. Äh, soss keng Custom Moves. Ah, dat ass et. Oh mein Gott, sinn dat, sinn dat déi siwe Säite Regeln? Ja, dat, dat, dat sinn déi siwe Säite, ja. Ech ginn, ech ginn déi elo net alleguerten duerch, keng Angscht. Voilà. Um, ah, ech hat nach guer net vu, vun äh, Rockband weider geschwat. Ah, ah, Oh nee, dat, oh nee. dat, dat ass jo vill méi besser. Komm, schwätz iwwer Rock. Obwuel Guitar Hero besser ass, mee schwätz no Thema. Okay. Nee, awer keng Ahnung, ech weess och net méi, wat ech wierklech nach zum Smash Cap kéint soen. Ah, Mir hunn, mir hunn all eng lieweg Smash Community. Ne? Äh. Ja, si, si schreift jo och do alles voll, wéi mer gesinn. Ja, mee, mee da komm mol, wou s de ganz am Ufank gesot hues, fir d'Haus bëssen zum Burnen ze bréngen, de Uwe. Ah, soll mer net leider weiderfueren, ech muss mech souwisou staark zréckhalen. Okay. Mat Rockband? Nee, komm. Ja, Rock, fucking Rockband, Jesus Christ. D'Idee, d'Idee bei Rockband wier et eben, dass Leit sech äh, aschreiwen als, als Grupp, als Band souzesoen, ähm, en, en, e Lidd auswielen vun deenen Saachen, déi mer do zur Verfügung hunn. Do kënnt wahrscheinlech nach eng Kéier eng Lëscht eraus. Wa mer keng Lëscht erausbréngen, dann äh, muss der dat um Event selwer kucken, wat mer halt do hunn. Das ass net alles. Mir hunn leider net alles. Sorry. Ähm, awer voilà, deen, deen, deen äh, Publikum am meeschten ustachelt, am meeschten äh, on fire mécht. Net wuertwiertlech Wann kee Publikum do ass, also wann, stell der elo mol vir, do steet just dann de Madsplay virun der Bühn an do stinn nach 5 Leit op der Bühn, déi gi mega ab an de Madsplay geet bei all Band ab, wou dann do op der Bühn steet. Ween huet da gewonnen? Ma dat ass halt den Déngen, also dann huet dee gewonnen, wou eng Kéier ee mam Sloppy laangscht geet. So an deem Stil, weess de. Oder, oder déi dat bescht Lidd fir mech gespillt huet. Oder wou ech am beschte fannen. Kann och falsch gewiescht Warte mal, Dir hutt elo live Publikumreaktioune fir ze kucken, ween ze gewënnt. Geet eppes net in-game? Ah, in-game sinn et Huet ass e Punkten. fucking Score. Ja, mee et geet net ëm de Score. Well do, do ass jo ofhängeg zum Beispill wéi e Lidd s du spills, kanns du jo ënnerschiddlech vill Punkte maachen. A wéi eng Schwieregkeets, a wéi ee Schwieregkeetsgrad Ja, du och wouer. spills. Dofir, Punkte ginn nëmme geholl als Tiebreaker. Da muss de, da muss de Quick Maths maachen. Ja, Quick Maths. Mee firwat hutt der dann ausgerechent Rock Band a kee Guitar Hero? Ah, ma dat ass, dat ass eng ganz gutt Fro. Si frou, dass du se stells. Mir kruten nämlech vun, vun, vun enger ganz léiwer Madamm, wou ech den, wou den Nathan weess, wien se sinn, krute mer e Setup geschenkt vun eben Rock Band. An oh. Well et souwisou och um Gameland eng Idee gewiescht wier, dat ze maachen, hu mer eis geduecht, da komm mir kucken, komm mir probéieren dat aus, kucke wéi dat funktionéiert, ob dat eppes ass, wou d'Leit wëlle matmaachen. Well d'lescht Joer zum Beispill um Gameland war, war Guitar Hero jo konstant gespillt ginn. Ja. An dëst Joer war dat Trommelspill konstant gespillt ginn. Dat heescht, ech denken, d'Leit stinn schonn iergendwou op Rhythmusspiller. Ja, dat ass och eng Glaubensfro. Hues de Rock Band gespillt oder Guitar Hero? Meng Kollegen hunn meeschtens nëmme Rock Band gespillt, ech nëmme Guitar Hero. Jo, mee dat mécht jo keen gréisseren Ënnerscheed. Et geet ëm de Spaass. Oh, oh, oh. Dat ass genau wéi wat Pepsi oder Cola. Wéi geet dat scho méi? Spill. Spaass. Fir elo kee Wein. Ja. Sloppy Joe. Ja. Nee? Nee. vergiess et. Nee, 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 just falsch verstanen. An dengem eegene Video. Faggot. Moving on. Hä? Hues du verstanen, wat se wollt soen, Raph? Ech weess net, op wat der raus wëll. Ech och net, mee dat ass Ech hätt geduecht, wär Spill Spaass Sloppy Joe. Äh, Ja, dach. Ja, ja. Dat huet och elo geduet. Mee whatever. Ähm, ab Wou wéi vill dir Auer zwee an engem Video waart a wou ech dat lescht gesot hunn, mee voilà. Ah. Äh, ah, ja, genau dat. Ja, ah, mir lo, wou mussen du eng sees. knapp eng hallef Stonn op sëtze bleiwen. Ah, et fält mer elo erëm an. Ah, ja. Ab wéi vill Auer ass Heiansdo, dat? also ganz éierlech Jürgen, heiansdo mengen ech, dass der dat express maacht, mee ech denken, där hutt Iech absolut a glat guer net gär. Lol. Mir hunn eis alleguere gären. Souguer dech hu mer gären. Dat, dat, Nee, gesäi, merci. dat, dat gesäis de vläicht um Event, wéi vill mer eis gären. Wie war mat eng Rockband a spillt iergendeppes vun Aerosmith, wat der der iech ganz Oh, vill gär nee. hutt. Oh nee, keen Aerosmith. Net dee Schrott. Nee, ech hu just eng béis Virahnung, wat gewësse Promos ugeet. Nee. Ähm, mee ab wéi vill Auer geet dat da lass mat dem gäile Rockband? Ma am beschten schreift een sech esou fréi wéi méiglech an. Äh, déi éischt si vir, äh, wat Aschreiwen ugeet. An ab 5 Auer äh, gëtt dann eben lassgespillt. Äh, wëll ech guer kee Plang hunn, wéi vill Leit interesséiert sinn, do matzemaachen an wéi laang de Switch giff daueren tëschent de Gruppen. Ähm, muss ech einfach soen, okay, déi éischt, déi sech umellen, sinn déi éischt, déi spillen. An ja, wa mer da keng Zäit méi hunn fir, äh, fir jiddwereen, ja, dann Pech am Gaang. Mee wat maache mer elo, wann ech elo keng Kolleegen hunn? Wat och am Wat zimmlech realistesch kléngt. Ma looss mol, du kanns, du Dann kanns halt dach natierlech. op béis mateneen ze sinn. Du. Jö. Merci, dass du mech awer ënnerstëtz. Du Ech bass muss ee. de, ech wëll dech net ënnerstëtzen, ech wëll einfach nëmmen d'Professionalitéit e bëssen, e bëss, e ganz e wéineg erabréngen an net d'Diffamatioun vu verschiddene Persounen. Professionell. Ja, Ja, okay, nee, Raff, nee, ja. Diffamatioun, dat war, do wollt ech méi Wäert drop leeën. Ah, Ech okay. soe elo och net, dass de Raff dee gréissten Iesel ass, wou ech jeemools a mengem Liewe gesinn hunn. Ech hu jo gesot, ech soen dat jo och elo net. Et mag zwar fir verschidde Leit stëmmen, net fir mech, dass déi Leit déi Meenung zum Raff hunn, mee net fir mech. A wann, da géif ech dat och ni ëffentlech an engem Stream soen. Wann de Stream fäerdeg ass, da géifs de et soen, gell? Natierlech! Oder hannert dem Réck, wéi déi meescht Leit et maachen. Nee. Okay. Nee, oh, schued. Ah, Missing Slingerbach. Ja, ähm, ja, mir, mir, wat ass, wann ech da lo eben als Beispill stellen. Ma ja, da kanns du iergendeen aus der, ähm, kanns en Opfer fannen, deen, dee vläicht, also wann s du iergendee fënns um Event, deen da mat der giff spillen, dann ass dat natierlech guer kee Problem. Ähm, ab zwee, ne? Well ech ka mer net virstellen, dass du, wann s du alleng op der Bühn stees, Äh. Sou kriss mat him matzemaachen. Jo. Ja mee wat ass wann ech bei jiddwerengem scho hunn a wëll kee mat mer spillen a ech wëll awer trotzdem mat mer. Dann däerfs dann däerfs de spillen wann d'Event eriwwer ass. Oh ech wollt awer och eng Kéier sou 5 Minutte Ruhm kréien. Fir populär Leit. Dann da muss de da muss de déi sichen. Dat fand ech ganz doll traureg dat. Ah, deet mer leed. Okay. Ech wëll kuerz eppes abréngen. Du hues ja. gesagt, du hues grad gesot 5 Minutte Ruhm. Du hues en verdammten YouTube-Channel, wou s du dech selwer profiléiere kanns. Du muss dat net och nach op enger Stage maachen. Ja, mee kuck mol, do sinn ech ëffentlech, do kënnen d'Leit jo net fortlafen. Obwuel, dach, dat géif och goen. Please, please don't do that. Ausser, ausser d'Dieren gi zougeschwat, dann jo, dann. Nee, dann ass et schon, äh, wéi nennt een dat? Kidnap. Vergewaltegung. Nee, Fräiheetsberaubung. What the fuck? Das ass Freiheitsberaubung, net Vergewaltegung, tschö. Ech gesi scho grouss bei rtl. Vergewaltegung zu Koplescht. Gamere sinn vergewaltegt ginn. Ech ginn scho ganz grouss stoen am. Vum Daniel. Ja, wat huet se gemaach? En huet gesongen. Nee! Ja. Op der Gittar gespillt. Ouerevergewaltegung. Ja. Ech huet nach seng Käfeg gelooss. Sou sollt et och sinn. Hallo? Wa wann ech muss drënner leiden, net mei eeger Musek, dann kënnen déi aner och drënner leiden. Wat soll dat? Okay. Also wann ech, wann ech doheem an der Dusch sangen, ass et net sou schlëmm, wéi wann ech dobaussen. Ah, dowéinst reent et heiansdo. Hm. Ja. Mhm. Heiansdo, hallo, mir sinn zu Lëtzebuerg. Eh, eh, d'lescht puer Deeg war et awer gutt Wieder gewiescht. Hal op! Dat heescht, war noch net duschen. Wieder fir wéint Reen. Oh, hal dach op! Reen muss sinn. Wieder, Raff, hëllef. Majo, äh. Ja, weider. Ech, ech wier domadder scho bal mat allem duerch. Dann giff ech elo nach dem, dem Joé d'Wuert iwwerloossen, wann et ëm de Mario Party, äh, Championship geet oder Revengeance an. Jo, hie Mario Party Championship Series ass den offiziellen Numm. Äh, Mario Party Revengeance. Ech hunn dat Wuert einfach gär. Dat ass esou schéi bescheuert, Revengeance. Jo, ech sinn, ech sinn, ech sinn honnertprozenteg dovun iwwerzeegt. Disgaea 5 benotzt dat och. Äh, Moment. Äh, Metal Gear Rising. Ähm, mäi léiwe, mäi léiwe Real Pain. Ähm, Revengeance, dat klingt e bësse wéi Vengeance vun der WWE. Wat? Revengeance kléngt bëssi wéi Vengeance vun der WWE. Ja. Wat fréier mol eng House Party, eng House Show war an dono zu engem Event ginn ass. Pay per View. Pay per View, okay. Oh Mir Gott, nennen dat deen war Pay per souer. View. Wat? Ja. Wéi et si souer? Wat heescht dat elo? Hallo? Show Wrestling, what the fuck? Sorry, sorry, but I'm out there. Du hues dech grad beléift. Ja, mee pardon, also come on, ganz éierlech, serious business, okay? Ja. Ech wëll keen ze no trieden, mee. Da so näischt. Wann s du Leit, zwee Leit am Ring nokucks, wéi se sech hallef besteigen, well dat maache se jo reng theoretesch, an dat emol nach net richteg, wat d'Show ass, wou, wou ass do d'Kompetitioun? Dat looss, dat looss de Real Pain beäntwerten, do ass hien éischter de, de coole Guy. Geet ëm d'Show. Ja, okay, gutt, mee das, das, ah, dat, das bësse. TV-Serie, Serie, wow, okay. Serie. Ähm, kucks du Game of Thrones? Ja, wahrscheinlech. Ech net. Anscheinend ass do vill Penis dran an Nacktheit an hei an do. Kuckt een dat dann? Ja, well anscheinend eng gutt Sendung ass, hm? Ja, mee bon, nee, ech wëll net weider drop agoen, ech wëll dech net beleidegen. Geet ëm d'Schauspillerei an dat net dat elo d'Wrestling-Schauspillerei gutt wier. Dat wollt ech och grad soen. So, solle mer elo tatsächlech dat Faass opmaachen, ass Wrestling Sport, jo oder nee? Nee, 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 dat wëll ech net soen. Ech wëll dat net soen. Sports Entertainment. Jo, WWE ass Entertainment, et ass deelweis och Sport, well déi Männer musse mega vill maachen an d'Fraleit och. Fir den e Big Show ze hiewen ass ass muss de wierklech schonn en décke Mann sinn. Oh, ee kennt déi Numm ausser Hulk Hogan. Respekt. Jo, ech kennen och nach aner Nimm wéi The Miz, John Cena, The Undertaker, Roman Reigns, Roman Reigns, Brock Lesnar, CM Punk, lauter sou Geschichten. Ech kenne se all. Ech fannen et och witzeg, mee ech giff et ni an sou enger Manéier kucken, dass bon, nee, pardon. Ah, ech dierf net entschëllegen. Ja, voilà. Ech giff, ech giff och net dräimol kucke goen, wou se hei waren. War ech drun. Ah, Mario Party. Ja. Mario Party ass e Spill, wou mer eis alleguerten un den Hänn halen an op d'Bün eroplafen zu schéiner Musek an eis dann eis Frëndschaft beweisen. Wëlls de dat, wat ech elo grad gesot hunn, an du méchs de Géigendeel dervun. So, ech grad gedronk, déi war gutt, déi Tuten. Ech hu grad eppes gedronk, du kënns ja mat dem Déngen. Äh, Okay. la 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 la. Ech, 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 ech stellen elo eng Fro, Wéi laang hues Ja. du geschafft, fir dat elo esou ze soen? Gefall. Heiansdo komme Saachen an de Kapp. Eemol am Dag funktionéiert mäi, een, zweemol am Dag funktionéiert mäi Gehir an da komme Saachen, da soen ech mer, wow, dat war gutt. An dann, äh, an dann am nächste Saz soen ech erëm Serierien. Serierien. Ja, ja, ja. Ja, mee, ähm, Äh, nee, am Fong äh, déi, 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 äh, déi Beschreiwung, déi ech mer net opgeschriwwen elo hunn, mee am Viraus iwwerluet hunn, ass, dat, dat ass de Wrestling-Deel. Mario Party ass u sech schon eng Wrestling-Show, wou mer amplaz an de Rang goen a se ausschloen, Mario Party spillen. Ähm, an iergendwann, dat hu mer elo nach net genau ausgemaach, iergendwann am Ufank vum Owend, bah, Ufank vum Owend, ech schätze esou géint 7 Auer, maache mer eng Kéier esou kleng Promoen, wou mer eis alleguerte soen, wéi léif, wéi, wéi gäre mer eis hunn. Do kënnt een Géigesäit, um, Géigendeel eng Kéier. do kënnt um Real Paint sengem Kanal da kucke wéi Promoen kënnen ausgesinn. Just als klengen Beispill. Hint. Du kéints Klass, och merci. net spoileren. Well du Nee, hues nee, schon nee, eng Pro- Minute drop Promoen. higespoilert. Dat sinn d'Promo vun der leschte Kéier. Déi däerfs de ukucken, Ja, ass kee an Spoiler. déi ze toppen, dat gëtt schwéier, gleef mer et. Fir de Sin do ze toppen doran, what the hell? Et geet definitiv net drëms de Sin do ze toppen. Ja, dat hunn ech him och oft gesot, datt de Kameramann hannert him war wéi dat passéiert ass, well ech hunn dat missten editen. Ech, ech hunn Ech war fir den wann ech glift. Wann ech glift vun hannen. Okay, gutt. Hunn trotzdem e Block driwwer gesat, well ech, you know. Du hues de wierklech eng verpasst. Éierlech gesot, déi war genial. Ja, op jidde Fall, ähm, ja, Mario Party ass eng Wrestling-Show, wou mer also géint 7, 8 Auer eng Kéier eng kleng Promo-Session maachen, wou mer eis alleguerte géigesäiteg erofmaachen. An dann, wéi gesot, soubal d'Turnéier an alles eriwwer ass, géint iergendwann tëschent 10, 11 Auer, An d'Show, wou mer dann och mat Musek erakommen, wéi beim Wrestling, an da sëtze mer eis dohinner an da spille mer Mario Party a mir si frou mateneen an. Ganz, ganz wichteg, et ass net kannerfrëndlech. So vill béis Wierder, well mer Kollege sinn an dat, dat ass de Punkt. Mir sinn Kollegen a mir kënnen dat ënnert eis soen. Opgeholl an halt op der Bühn gewisen, wann iergendeen e Problem domadder huet. Dat sinn nëmme Wierder an, wéi gesot, mir maachen dat aus Spaass. Do sech herno verletzt oder beleidegt fillt. Wann der iech wëllt fir een verletzt oder beleidegt fillen, ass dat net mäi Problem. Jo. Äh, Sécherheetshalber ass ja? ab, äh, ass ab 10 Auer den Gaming Café och consideréiert als 18 plus Event. Geet et scho sou wäit? Dat geet scho sou wäit. Wéi ähm, sinn och da sou Staangen do, wou Hm? Dat wollt ech lo grad froen, ob iergendwéi och sou Koksnutten oder sou duerch d'Géigend lafen. Da muss ech. WCW hat Nitro Girls, déi heiansdo sou zwischenduerch gedanzt hunn. Jo, do war d'Kimberly, wou han och tatsächlech mam Diamond Dallas Page. Okay, dat giff, dat giff leider eise Budget sprengen. Oh jo, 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 ech muss nëmmen Nitro Girls soen an zwar, ja. Dat ass eng Geschäftsidee. Dat ass eng Geschäftsidee. Net esou wéi deng, deng blöd Filztastatur, mee dat do ass wierklech eng Geschäftsidee. Gaming Café Girls. Jo. Hallo Koksnutten. An ëmmer wa grad näischt lass ass, kënnt se danzen, respektiv ganz ganz Zäiten. Hues du grad gesot, ech googele lo Koksnutten? Ha, ech hu gesot Carlo Koksnutten. Ah, okay. Ech googlen elo Koksnutten, wou kann ech dat bestellen? Dat brauch ech net ze googlen, ech weess wéi dat ausgesäit. Du muss et jo net wëssen, wéi dat ausgesäit, du kanns et bestëmmt kafen. Du muss just wëssen, wou s et hier kanns kréien. Méi. Jo, kommt den 19. Mee op 10 Auer op de Gaming. Mee wat kann eis dann an der Promo erwaarden? Kann ech e Peek ginn? Bei mir ëmmer sou ofgeschnidden. Ass dat nëmme bei mir sou? Ass dat bei jidderengem esou? Ass bei mir och esou. Nach eng Kéier widderhuelen, wann ech dierft. Wat kann een dann bei denger Promo esou erwaarden? Peek ginn? Nee. Firwat dann net? Ech soll och hei Sneak Peek gi fir iergendeppes, what the fuck? Sou wéi eng richer geiler TV-Sendung, wou zum Beispill Raw leeft schonn säit iwwer 25 Joer an ass déi an Amerika längste lafende Weekly Show an Amerika als klengen Dingen. Däi Punkt. Jo, an do gëtt och mol eppes gespoilert, dass zum Beispill elo de Real Pain den Titelmatch géint Reigns zum Beispill. Wat onrealistesch ass, well Roman Reigns verléiert jo jo meeschtens net. Also wéi gesot, dat ass eng Wrestling Show, mee d'Match ass net gestallt souwisou, dat muss awer och mol gesot ginn. D'Match maache mer einfach dat leeft of wéi et ofleeft. Dat heescht esou First Blood méisseg? Kënns du heihin an du verléiers? Nee, fucking fuck that. Mir maachen dat wéi dat leeft an ech. Bauen d'Story sou weider wéi et sech grad developpéiert. Genau wéi ech d'lescht Kéier net dermat gerechent hunn, datt mer een de Stecker erauszitt. Wéi? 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 Wéi ass dat geschitt? Erziel eis dat emol. Wat war dat dann? Do hues däi Spoiler. Ech wäert dat mat abauen a meng Storyline. Wat? Dat dauert elo ze laang fir dat ze erklären. Do waren se, si hunn wierklech mega genial gespillt. Do huet dann iergendeng Persoun, nenne mer en mol Raff, wierklech einfach eng fiktiv Persoun geholl aus dem Raum, deen huet dann lues lues ugefaangen Wie ist mat dein Name, mein ofbauen. Junge? Rüdiger. An do op eemol huet de Stecker erausgezunn. Do geet en de Stecker erauszéien, wat. Leschte Ronn oder sou vun, wat, wéi vill hate mer scho méi? Wat ass de Maximum vu Ronnen? Ech vergiessen dat ëmmer. Vu 50 Ronnen, also bal, ech mengen et waren der bal fäerdeg gespillt, no fucking zwou Stonnen, déi um Schluss waren, huet dann een esou en Honk, deen eenzege Stecker, deen op der Bühn louch, eenzege fucking Stecker, mir huelen dat, fir et nach eng Kéier ganz kloer ze maachen, erausgezunn an war dann iwwerrascht, datt eis de Fernseher ausgaangen ass. Wie Ass dat net? Et war ee fucking Stecker. So, Stecker op Ralf. der Bühn. Hm, wat, wat passéiert wuel, wann ech deen erauszéien? Ups. Ass jo net schlëmm, kanns de Stecker jo erëm dran drécken. Dat hat meng Mamm och elo gesot, pardon. La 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 la. Ah, déi ass gutt, déi doten. Beim Online-Match eng Paus mécht. Ja, ma Natierlech. Dat huet meng Mamm ëmmer gesot. Dat huet meng Mamm och ëmmer gesot. Ech war amgaang mat zocke komm, sou Roger, an du muss elo direkt erofkommen. Sot ech, gläich. Sot si, nee, elo direkt. Sot ech, ech kann hei fucking net Paus man, ech spille grad online. Ah, wat ass dat? Ne? All fucking Kéier. Ech hätt dir kéinte mat der Bratpan eng iwwer de Kapp zéien. Ech spille grad wéi du weess an engem Dungeon. Wa wat da? Ja, dann dréck Paus, da komm erof iessen. Säit wéini iesse mir pünktlech doheem? Lo ja! Mir kennen dat natierlech. A fir all déi eeler Leit, wou dat nach net wëssen, Bei engem Online-Spill, wann ee mat Leit zesumme spillt Leit oder kucken dat hei. kompetitiv, wéi Ech Kann mengen, den Otem spueren. ech menge mëttlerweil si mir déi eeler Leit. Ech denke mir wëssen. Jo, ech mengen och. Sakes, Mann. Oh, fréier kënnt Iech nach erënneren, wou der konnt Paus drécke bei Mario. Oh, dat waren Zäiten. Ech kann haut nach mol Paus drécke bei Far Cry 4. Ja, okay. Mä ech kann och nach mol Paus drécke bei Counter-Strike, andeems ech Punkt Pause an den Chat aginn. Dat geet? Natierlech. Awer net an engem Online-Spill? An engem Online-Tournament, wann do en anstännege Config drop ass, kanns du Punkt Pause an den Chat aginn an da pauséiert d'Spill. Nëmmen eng ze gutt oder net? Oder wéi geet dat? Jo, 15, 15 Minutte pro Ekipp. Dat ass der vill. Normalerweis, wann en Technical Issue ass. Ja, ja, kloer. Ähm, wat ass elo en Technical Issue? Du muss richteg, richteg schnell op d'Toilette. Wär en Issue? Nee, et ging, et goungen zum Beispill Leit d'lescht Joer um Turnéier, déi hunn einfach Paus an den Chat agedréckt, well se sech missen eppes ze drénke siche goen. Dat ass natierlech keng Technical Issue, mee där, där Leit sinn et, sinn et ginn. Eng Technical Issue ass zum Beispill elo, wann engem Mate säi PC ofkackt an e weess net, wéi schnell dass en dann do ass. Okay. Oder äh, meng Kaz brennt. Oder. Maus hat Kabel duerchgebass. Ja, oder irgendwie huet mein, mein Internetkabel rausgezunn. Fir erëm zréck op den aneren. Hm, da versich mal eng Kéier Paus ze. Oder mäi Mäi Steier, Brudder mäi ass och komm, huet mer de Steierrad. Bildschirm ausgemaach an ech hunn e missen tackelen an him eng an d'Maul ginn. Ja. Oder mäi Steierrad, mäi Steierrad-USB-Kabel ass disconnectéiert. De WLAN-Kabel ass rausgaangen. Nee, mäi Steering Wheel ass disconnectéiert. Dat ass déi beschten Excuse an engem CSGO-Match dat ze soen. Mengen ech zwar net. Dach, muss de eng Kéier maachen, ass mega witzeg. D'Reaktiounen op iergendenger Stage oder sou. Jo. Raff, soss nach eppes um Programm ausser de Ausser nach eppes bësse méi erklären, was säin. Ma wann, wann natierlech iergendwelch Froen nach do wieren, kënnten d'Leit déi natierlech stellen an ech gi mäi Bescht se ze beäntwerten. Wat ech nach erwähne kann, ass, dass mer erëm Joust opstelle wäerten. Dat heescht, d'Leit kënnen erwuessene Fänkies am, am Sall spillen. Wat ass erwuessene Fänkies am Sall? Ass dat, du muss et ausdoen an da schnell op d'Buem leeën? Lass mach beim Thema komm se net. Ja, ech meng, ech meng, ech muss wierklech besser oppassen op meng Wortwahl. Äh, nee, ja. Joust, Joust ass en Spill, wou et drëms geet, ähm, soulaang wéi d'Musek leeft, kanns du dech mat dem, also dat spills du mat deene Move Controller, PlayStation Move Controller. Ähm, a soulaang wéi d'Musek leeft, kanns du dech halt beweegen. An iergendwann hält d'Musek op an dann solls du ophalen dech ze beweegen an du solls déi aner dozou bréngen sech ze beweegen, dat heescht esou ustoussen an esou weider an esou fort. Awer wa méiglech esou, dass dass du de Move Controller halt stabil häls. Ah ok, also keng sexuell Uspillung. Nee, keng sexuell. Oh. Schued. Dat giff mech awer elo freeën mat enger mat enger Maissin zesummen ze spillen an dat misst ech dann elo ganz schnell ausdoen. Du si mer scho mol eng eng ausnamsweis eng Kéier enger Meenung, gell? Ja mee de Problem ass bei där hatt giff seng Kleeder där un. Dat souwisou, dat. Damit sie das lange Elend nicht sehen. Nee. Dat souwisou. Ah, ähm, eng Fro wëll ech der da stellen. Well musse dann erëm wéi beim leschten Gaming Café de Coin Collector. Raff. Enke wéi? Mëss de rëm de Coin Collector déi lescht. Ja, richteg, genau. Äh, ab elo maache mer de Coin Collector halt ëmmer. Ne? Also dee wäert ëmmer do sinn. Äh, maachen et einfach elo sou laang ouni et grouss ze announcen. By the way, am Chat. Wéi? Nice, sinn steet am Chat ausdroen ass mäin Job, Dude. Gay Ja. as fuck. Nee, léiwer net, ech si blann. Okay, Raph, erziel weider mam Coin Collector. Voilà, äh, mir man, mir man dee lo ëmmer. Ähm, en hat lo net. dee grousse Succès, mee dorëms geet et einfach am Fong och net. Et ass einfach nëmme fir d'Leit e bëssen z'encouragéieren, sech sozial zesummenzesëtzen an ze zocken, ebe fir den soziale Faktor vum Gaming Café nach eng Kéier e bëssen erauszehiewen. An du weess awer schonn, dass et normalerweis drop erausleeft, dass ee ganz glécklech fortgeet, wann en déck vill Coins huet, an deen anere sou, Oh fuck, ech hu keng méi. Jo, Ja. mee d'Coins kaschte jo näischt. Dann ass et schonn éischter en asoziale Faktor. Mee Nee. das. Nee? Fann ech guer net. Ech hu 7 Coins gehat, ech hu mer fir 3 Coins zwee Bändche geholl an dee wou der nach 10 hat, deem hunn ech déi déi aner 4 ginn. Ech fannen et scho relativ relativ sozial fonnt. Ech hunn d'Leit ofgezunn, hu mer eppes geholl, well net fir eppes aneschters do gaangen, och näischt wierklech fir mech do war, well ech eben net keen, wat ass et, keen Gameboy Dingsbums do hunn an hei an do keng Xbox a keng Playstation 4 an ech och vu miss fort goen. Dee wou der schonn 10 hat, deem hunn ech jo nach meng meng Rescht 4 ginn. Ech fannen dat relativ sozial vu menger Säit. Jo, vun denger Säit, mee dat heescht jo awer net, dass aner dat och. Wéi ech hunn eppes Guddes gemaach. Ja, mee du muss. Ja, gutt hues dat gemaach. Ja, also, mir kruten, mir kruten noch net vill Feedback, mee dovunner, also dee wéinegen, dee mer kruten, war awer net negativ. Okay. Ech wëll jo näischt schlecht maachen, mee ech wollt just mol uschneiden. Ech fand gutt, wann d'Leit Super Mario Kart géint mech spillen an Schlafe spillen. Ech fand dat herrlech dat. Maja, da spille mer an der 19. Um Counter-Strike an ech zéien der all fucking Coin of. Ah nee, wann, dann e Spill wou ech och gewanne kann. Jo, mee da spille mer eemol däin, eemol mäi Spill, fir dass et fair bleift. Jo, jo, da, jo, da ginn ech deen Coin, gëss du, gëss du, au, da, fair ass. Naja, da kanns du jo net soen, dass du d'Leit nëmme bei däi Spill zitts, da muss du hir Spill och emol eng Kéier mat. Kéint och Uno, nee, wéi Uno, dat. Kënnt och Monopoly spillen, wann der wëllt. Oh nee, Genau nee. dat wollt ech och elo soen. Mir wëllen déi Ja, Breetspill dat spillen. wier, dat wier déi nächst Stuf vu Mario Party. Dat eenzegt, wat d'Leit nach méi haassen, wéi a Mario Party géinteneent spillen, ass a fucking Monopoly géinteneent spillen. Mee dat Monopoly gi ass och Frënn, e Breetspill. dat zerstéiert ganz vill Frëndschaften, mee vue dass de Metzbär an ech keng Frënn sinn, kënne mer eis näischt zerstéieren. Oh, wéi léif en dat gesot huet. Dat 1v1 Monopoly. 1v1 Monopoly, what the fuck? Monopoly ass kee Breetspill, sorry, Monopoly ass en Zoustand. Genau Dir ass wéi eng däi YouTube, Krankheet. genau wéi däi YouTube Channel och kee YouTube Channel ass, mee och en Zoustand. Ech hunn ni behaapt, dass mäi YouTube Channel gutt ass, dat hunn ech elo ni behaapt. Ech hu jo och net gesot, dass et, dass e schlecht wär. Ech hunn awer och ni gesot, dass e gutt ass. Ah. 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 Oder wat? Hm? Ah. Dir zwee bestuet? Nee. Nee, zum Gléck net. Ech mengen, do si mer eis och elo erëm eens um, um deem Punkt. Ech, ech kann mech net mat engem Typ bestueden, vue dass ech scho bestuet sinn. Oh. Obwuel, äh, wat ass et? Äh, Po- äh, Polygon. Komm, dat Gesetz gëtt och nach eng Kéier agefouert. Poly-Pokémon. Poly Poly-Pocket. Ah, apropos YouTube Channel, wann ee coole YouTube Channel wëlls mat Reviews, äh, kenns du een, ee coolen Channel Real Pain? Nee, absolut net. Kenns du keen? Äh, Ech kennen do ee coolen Channel, dee mécht ganz gutt Reviews. Äh, ech weess just net méi wéi en heescht. Moment, ech muss kuerz nokucken, wien ech do abonnéiert hunn. Äh, Alexi Bexi, genau, dee mécht ganz gutt Reviews vu ganz vill äh, héichqualitativem Material an deen ass ganz gutt. Nee, Ja, Kann eng ech nëmmen empfeelen. Ech hunn zwar lo éischter un de Real Pain geduet, well hien. Hie wollt mech pluggen. Wat hues du do? Alexi Bexi? Ja, dat ass sou fuerchtbar. Wéi kann een nëmme sou eppes kucken? Ech verstinn dat net. Nee, dat ass wierklech richteg gutt. Hien, hie presentéiert Fotograf, Fotoapparater, lauter Techniksaachen an engem gudden. Nëmme fir Plugs, déi hei, fir Leit, déi hei sinn. Ja. Mir sinn, mir si sozial. Dir dierft esou vill Leit pluggen, wéi der wëllt. Ah, de Real Pain mécht wierklech mega gäil Reviewen, zum Beispill TMNT Time oder Is More. Jo, och hallefplakeg Fraen mécht en als Review, mécht en sou, d'Nami huet e gemaach. An dofir kritt en da kee Geld. Jo, wat eng Sauerei eigentlech ass. Kriss souwisou kee Geld mat wat 500 Subs oder iergend esou eppes, keng Ahnung. Nee, ab 1000 Subs a 4000 Minutten. 57 Millioune View Hours an Eng Gäns, voilà. Haaptsaach eng Gäns. Ja, deen Meme, deen ass gutt. Deen ass wierklech gutt, deen. Jo. Well, soll mer vläicht, komm, ech maachen der einfach, ech soen awer och der, der kompletter Crew mol vun VGLU och mol Merci, dass se ëmmer erëm all Mount eppes organiséiert. An wann der wëllt, och wann der selwer zu zu der Crew gehéiert, wou elo kucken, gitt einfach mol en Häerz an ee Merci dofir, well dat ass net selbstverständlech, dass Leit esou eppes organiséieren. Videogames.lu mécht dat wierklech all Mount, Gameland, nom Gameland waren se op der LuxCon, zwou Wochen dono war erëm e Gaming Café gewiescht, dat kann un der Kraaft zieren. An dann och nach vläicht ee Merci un eSports Luxembourg, dass déi och esou Saachen organiséieren, well et ass nämlech net einfach hei am Land ebe generell eppes ze organiséieren a sief et och eppes am E-Sports-Beräich. Et gi ganz vill Leit, wou E-Sport soen, si géifen et maachen, awer et ass net esou richteg E-Sport, menger Meenung no. An dowéinst och nach een décke Merci un dech an un däin Team, dass der och esou Saachen organiséiert an eben den E-Sports och hei am Land wierklech richteg wëllt grouss maachen. Merci awer. Ass gär geschitt. Richtegstellung, Et ass net mäin Team, mär sinn een Team. Ja, entschëlleg, ech entschëllege mech villmools. Eben d'gesamt Team an net nëmmen heen. Merci. Gutt. Gär geschitt. Iwwregens wollt ech dann och soen, vue dass de Raffel hei ass, Videogames.lu war lescht Joer op de Luxmasters a wa mer dëst Joer Luxmasters maachen, ech mengen, Dat géif dann och nach méi déif an eng Kooperatioun eragoe mat Videogames. Yay, Kooperatioun! Yay, Aarbecht! Ja, nee, mee awer esou soll et sinn. Deen ee schafft mat deem aneren zesummen, eng Hand déi aner, an da leeft dat och. Hei am Land ass d'Community schonn esou kleng, dass een zesumme muss halen. Dat ass awer esou. Ausser wa mer dëst Joer Luxmasters maachen an mir schaffe ganz enk mat Videogame zesummen, Let's Play kritt kee gratis Entrée an däerf och net eran. Oh nee! Ausser du lees deng verdammte Kamera virun der Dier of a kënns als normale Visiteur. Boah, mee wéi soll ech da Werbung fir iech maachen? Muss de net. Muss de net. Mär maache Werbung fir eis selwer. Ech wëll iech awer gären ënnerstëtzen. Da kanns du en Entréesticket kafen. Dann ass, bass de, hues de genuch ënnerstëtzt. Wéivill, ähm, wann, wann der d'Luxmasters lo géift maachen, reng theoretesch a weis, wéi deier war en Ticket lescht Joers gewiescht? Äh, lescht Joer waren et 3. 3 Euro. Ähm, si mer elo mol éierlech, Hand op d'Häerz, mat 3 Euro net vill, do si mol guer keng Onkäschte gedeckt, mol net de Stroum, géif ech mol sou behaapten, oder? D'Venue war mengen ech mol net bezuelt ginn elo mat der Entrée souwäit ech me, dach d'Venue krute mer domadder bezuelt. Ok. Wat ech kann ech kann der wierklech net soen wat mer alles domadder gemaach hunn. Ech menge mir haten 150 Leit, rechen mol 3, keng Ahnung, quick maths. 450. 450 Euro, jo d'Venue war dran an eis Still wou mer kaf haten. Sou Gaming Still. Jo. Ech mengen dat was it. Jo, dowéinst, wann der, dat dat soen ech Iech elo perséinlech vu mir aus, dat huet näischt elo mat eSports Lëtzebuerg ze dinn oder mat Videogames.lu oder Realpain, wann Dir mengt, Dir gifft op enger Veranstaltung, sief et op enger Luxmasters, wéi se lescht Joers organiséiert sinn, Finger crossed, dass dëst Joer och erëm eng organiséiert gëtt, ganz, ganz, ganz gutt Daumen drécken, oder e Videogames.lu, wou Gaming Café Gameland organiséiert, an Dir mengt, Dir kéint et besser an Dir beschwéiert Äech, maacht et einfach. Gleeft mer et, maacht et, an da gesitt Der, wéi schwéier dat ass. Nee, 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 besser, besser, kommt eis hëllefen. Ja, kommt hinnen hëllefen, gitt hinnen hëllefen, da gesitt Nee, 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 also wann ee ganz éierlech a ganz tachelech schwätzt, ech wëll lo guer net aus dem Nähkästchen plaudern oder esou, gell, Ja. mee wat mär eis verdammt nach mol lescht Joer dee fucking Aarsch opgerappt hunn, fir en 3 Méint laange fucking CSGO-Turnéier ze organiséieren, wou all klenge Schäissdreck e risegrousse Problem ka ginn, a wou mer dann op enger Offline-Final stungen a wou mer owes fäerdeg waren, waren d'Leit op eemol ganz schnell fort, dat bréngt eis kee Meter weider. Wann Der op en Event gitt an den Event ass eriwwer, bleift 15 Minutten do, drénkt nach e Patt, bleift nach mat de Leit do, schléisst Connections, sidd e bësse sozial. Wann Der selwer esou eppes wëllt maachen, gesitt Der, wéi vill, éischtens, wéi vill fucking verdammt Aarbecht, egal sief et an engem Gaming-Café, sief et an enger Luxmasters, sief et an engem Gameland vu WLG oder Beat, wat och ëmmer, wat si maachen, ech sinn do net ganz au courant, oder sief et vun der dessen Name nicht genannt werden darf, wat déi maachen. Do stécht éischtens, éischtens fucking Blutt dran, zweetens fucking vill Zäit dran, drëttens. Et ass extrem opwenneg fir sou eppes ze maachen, well du muss un all Klengegkeet denken, sief et un e Mouspad oder e Kabel, iergendeppes. Wann eppes feelt, bass du komplett am Aarsch. An dono kënnt d'Geld. Geld ass e risegrousse Faktor, well ouni Geld leefs de net. Dat heescht, wann der dat wëllt maachen, maacht et roueg, maacht et! Der kënnt maachen, wéi der wëllt an der kënnt och probéieren, wéi der wëllt, mee wann der et d'Joer drop net nach eng Kéier widderhuele kënnt, hutt der näischt erreecht. An do soen ech der éierlech, du bass deen ee vun den eenzegen, wou wierklech vun den Organisateuren oder wou sou Saache mécht, offen a wierklech seet wéi et ass. Déi meescht soen, jo mee et ass awer Spaass. Et mécht och Spaass, mee awer dat ganz hannendrun, dat ass e Rateschwanz ouni Enn ass dat. An dat gesinn d'Leit leider net. An et ass ëmmer einfach, d'Jugend ze kritiséieren. Et gëtt näischt méi Einfaches, mee selwer op d'Been ze stellen. Ech hu selwer héieren, wéi schwéier dat ass. Do si Saachen, do denkt ee mol guer net drun. Zum Beispill ee Kabel, esou kënnt esou, jo okay, dat ass dach ugeschloss, firwat funktionéiert dat net? Hues du d'Kabelen dobäi? Nee, ech hunn se vergiess. Da laf emol erëm eng Kéier heem. Oder gi mer vläicht, wou grad d'Büro sinn, ech weess net wat, dann ass dat vläicht net direkt ëm den Eck, dann ass dat vläicht 50 Kilometer wäit ewech an da muss de vläicht eng oder zwou Stonne fueren, fir hin an zeréck. Dat ka mol eng Kéier nerven an dat kann dech och ganz vill an Bredouille bréngen, oder leien ech do elo falsch? Natierlech. Ech mengen, mir hate lescht Joer hate mer eis Gehörschutzer, 5 pro Ekipp, dat heescht 5 Leit, 5 Leit, mee mir haten d'Coaches vergiess, well mer Coaches erlaabt hunn. Du missen zwee Meedecher vun eis nach schnell bis an de Batishelf Gehörschützer kafen, mee dat war jo dann net déi selwecht, déi mer schonn haten. Do ass minimal gemeckert ginn an dat war déi, Gott sei Dank, déi eenzeg Kritik, wou mer an deem ganzen Turnéier. Hm, okay. Nee, mee awer, wéi gesot, dat ass ëmmer ganz einfach, awer. All Respekt fir déi Leit déi esou eppes maachen, egal ween et hei am Land ass. Och wann. Bei deem enge bass de méi frou dass en et mécht, bei deem anere bass de manner frou dass en et mécht, si mer ganz éierlech. Jo, ech si bei zwee frou dass se manner maachen, mee et ass an der Rei. Mee dat ass awer meng, dat ass just meng perséinlech Meenung. An et muss een och net mat mat jiddwerengem grün sinn, ass meng ass meng perséinlech Meenung. Et muss och net op all Party danze goen. Jiddwereen huet eben seng Favorite Spiller an do geet en dann hin. Ech mengen, wann een op all eenzel Veranstaltung geet, da kënnt Dir awer net méi raus. Et muss och eng Kéier vläicht mol eng Kéier Weekend mol doheem sinn, mol eng Kéier relaxéieren a vläicht fir sech selwer mol mat Kolleegen da vläicht e bësse weider trainéieren, sief et en CSGO, sief et en Smash, sief et e FIFA oder iergend aner Spiller. Dat muss och heiansdo sinn. Et kann net nëmmer permanent Saachen organiséieren. Déi Leit, Also, ja? wa mer, wa mer schonn iwwer Socializing schwätzen, Der, dessen Name nicht genannt werden darf. Okay. Ja. Wann s de do op en Event gees an du stells dech vir, presentéiers dech als ech sinn, ech sinn, ech sinn XY vun, vun ech weess der Däiwel net wéi enger asbl, hutt der eng Kéier Loscht mat eis zesummenzeschaffen? Éischtens emol gëss de iwwer Méint laang vertréischt, zweetens kriss de keng Chance fir iergendeppes ze maachen An drëttens gëss de nëmme geholl fir ze hëllefen an däin Numm gëtt néierens presentéiert. Sou, an do, dat ass alles wat ech zu deem ganzen Thema soen. An, an herno erzielen ech der nach eng aner Geschicht, dat, dat brauchen net, net d'Leit do generell hei ze schreiwen. Déi sinn doch all Haters. Nee, Moment, mir sinn elo ganz diplomatesch gewiescht. Mir hu keen Numm genannt, mir hunn Vläicht eppes Liichtes ugedeit, jiddwereen dee weess ween et ass, dee weess et, Punkt, fäerdeg, an dee weess dass et esou ass, Punkt. Ech hunn déi ganz Zäit näischt gesot, ech sëtzen extrem steif am Stull an ech bäissen op meng Zänn vum Ophalen. Hues du grad gesot, du sëtz steif op dengem Stull? Jo, jo, jo. Dat wollt ech zwar net esou Dat kanns du interpretéieren wéi s du wëlls. Wat mer opgefall ass, wat ech just nach kuerz uschneide wëll, ass, soubal eSports Luxembourg op Twitch live geet, geet der, dessen Name nicht genannt werden darf, och mëttlerweil op Twitch live. Dat heescht, si gesi schonn, datt eng gewëssen, wéi soll ech elo soen, Angscht do ass vis-à-vis vun eis, mee nach net grouss genuch. An do wëll ech dann och soen, dat gräift jo net nëmme si dann un, dat gräift och nach vill aner Leit un. Wat ech perséinlech net gutt fannen ass, wann s du en Turnéier organiséiers, hal deng eegen Ekippen do raus. Dat bréngt kengem eppes. Wann s du däin Tournament brands mat, mir géife elo eist Tournament brande mat eSports Luxembourg Masters 2019 oder 2018, an mir géife selwer en Ekipp zesummestellen a mir géifen e Präisgeld fir dat Turnéier maachen. ass dat reng theoretesch nëmme Cash an dat mécht sech kee Meter gutt. A wann s du dann och nach, wann mir dann och nach soen, hei de Gewënner vun eisem Turnéier gëtt op eng, op en internationaalt Turnéier geschéckt, dann ass et zu 1000% kloer wie gewënnt. Ok, ech giff déi Diskussioun elo gäre weiderféieren, mee ech. Do kënne mer eng Kéier e separate Stream eng Kéier zu zwee maachen, Gitt eng eventuell och Kéier, meng. gitt eng Kéier an e Wanns du Kaffi wëlls. an, an, an a schwätzt iech aus. Jo, ech weess genau, wat s de. Schwätzen, Dir wësst alleguerte wat ech dervun halen. Zum Beispill viru fucking 5 Minutten sinn der, dessen Name nicht genannt werden darf, online gaangen. Oh boy. Merci Tamara. Also ich, ich... Ja, ähm, mee, wéi gesot, do kënne mer eng Kéier och e separat Livestream maachen. Mir zwee hunn eventuell du Helpé nach mat, dat gëtt dat gëtt da witzeg. Ähm, mee whatever, ech mengen, hei huet dat lo net richteg eppes ze sichen. Ech mengen, du kanns et mat eranhuelen, well herno ass, kriss de iergendwéi esou e Bréif vun engem Riichter geschéckt oder sou. Jo, pff, wann s Joun. Wann s du mech sees an du seng Beweiser, ech war an der Rei. Mee wéi gesot, dat ass dat. Raph, ass soss nach eppes ze soen zum Stream oder wëlls de lo hei beenden? Ma ech hunn, ech hunn iech alleguerten a jiddweree vun der Community gär, soss giff ech dat net maachen. An ech, ech schwätzen och generell net, net gäre schlecht iwwer Leit. Déi, déi maachen dat bestëmmt gären a gutt. Nee. A gäre gutt. Ech hale mech do Oh nee, ass soss guer näischt. Ech hale mech do raus, kuck just op mengem Channel, ech hunn zwee Videoe gemaach, oder een, oder zwee, hm, ech weess net méi. Ech sinn, ech sinn, ech perséinlech an eis ganz Ekipp ass och ganz frou. Jo, an ech si frou, dass ech tatsächlech eben duerft matmaache bei dem Stream hei. Ech hu vläicht fir e bëssen Entertainment gesuergt, hoffen awer, ma. Ah, Hoffnung, déi loossen ech der. Oh merci awer, dat ass ganz léif. Jo, jo, ech giff da soen, dat dat war et vu mir. Ech soe Merci, dass duerft dobäi sinn. Merci un de Raph, Merci un den Nero.lux, Merci un de Realpain a Merci un d'Community vu Videogames.lu a vun eSports Luxembourg. Wat ass mat mir? Merci un Tamara fir den Chat a fir fir dass et a fir dass et eis 144 Hertz Monitore schenkt äh, zur Verfügung stellt. Ja, ähm, okay, da, da muss ich dann och nach Merci Tamara, obwuel schon näischt näischt äh, seet, dass ech Tamara gern hunn, dass et eis do ausgehollef huet. Du just am VGLU-Chat misste maachen, bei mir war souwisou näischt dran. Mee whatever. Hallo? Merci awer un d'Tamara, dass et awer och eis esou ënnerstëtzt huet, och heiansdo nach e puer Links ginn. Ech fannen dat gutt. Merci Tamara. An dat war et. Merci. Jo, merci och. Äddi.